Vaj, ntawm qhov chaw no nws yog khem as tas lais, tsis yog khem haj qhauj, muab txoj muab pob liab liab los cab. Koj cia tim koj, muab pob liab ntawd. Ruag, ib pliag cov me nas no nyaum ces tej puas los thiab. Lawv vam wb ua hauj lwm mas tsis pub leej twg los txav ze dev los poob ntag los. Koj tsis ua no ces yus tab tom ua yuav huv xwb, neeg twb los ruj los siv lawm, ces yus laj laj tu ob peb lwm. Nqa tus ko los no. Paub os, hnub no yog lub ntxuav kom huv. Kuv huam nab xaj kom ua ntau. Hauv ko. Vaj, muab cov kua xiav koj cov tshuaj tsw lwj ko ncwg rau tej ko rau, ces mas muab txhuam txhuam kom huv. Koj yog lub noob koj tsum tau xyaum, tsis siv zog. Xav, peb ntiam nej kim tu kom huv na. Ua huv tshaj plaws, wb mas wb tu tas ces mus pua lev pw tau lawm hos. Txhua zaus ntiam nej ua tag wb tseem peb tu ib lwm ntxiv thiab. Ua zoo tshaj plaws li hos, maj tas tham CEO, ISO. Neb ua zoo Xav, tsis ua zoo neb poob hauj lwm tsis ntiam nej na. Vaj, koj mam no, lawv tsis ntiam wb no. Ua zoo. Txhob tu siab, poob hauj lwm. Txhob txhob mas ua zoo tshaj plaws. Rau rau siab ua na, ib pliag tsaus ntuj peb yuav muab cov qhua tshwj xeeb los tim Meskas los na. Los, ua ntawd mas txhob poob siab. Cov hauj lwm no cia cov yawg yau mam ua. Vaj, siv siv zog ntxuav tom koj, siv zog txhuam kom muab Meskas los, kom muab Meskas ceeb, ces wb ua tau zoo tshaj plaws. Ua kom huv na. Neb mas ua huv. Vaj, maj mam, koj txhob ua ceev ceev, maj mam ua thiab muaj hauj lwm ua. Koj ua tsuag tsuag tas ces lawv muab nyiaj tsawg tsawg, maj mam ua no. Koj pom cov phab mab peb pais nram koom thej cas lawv maj mam txhuam na, ua no na. Yog, qhov cai os. Maj mam ua no ib tav su, txhuam tib lub hoob no no lub mos. Maj mam ua no. Ua cas Xav lawv tuaj ua zaum no ua qeeb tshaj li. Txhob txhob, kuv mam mus tsam tas. Hais kom ua tsuag tsuag. Yog, cov me nas no, lawv cov hoob nab no tsis tsw kiag li. Luag hais tias zoo zoo nkauj, tso quav tsis tsw no zoo li no thiab. Koj puas hnov quav tsw? Tsis hnov yog, tsw tsw cov niag tshuaj tsw lwj es yus muab ntxuav no yog. Ua mus cas los ua qhov qub mus lwm qhov li. No mas tus twg lawv los saib mas hauj lwm tsis tiav li no. Maj mam maj mam txhuam. Xav ne, maj maj ua tsuag mas, cov nej ua qeeb luaj na, tseem tshuav ib lub sab hauv na. Nej hoob nab xuj no khub qee neeg tshaj, nej cov me nas no tsis tu me me li, tsis txuag li, qee neeg tshaj, txhuam nyuab nyuab. Ub, txhob dag, peb cov hoob nab no haj tseem huv tshaj nej cov hoob pw thiab. Hoob nab no tseem huv tshaj peb lub hoob pw thiab. Tsis mus, tsuag tsuag kom tsij los txhuam lub hauv no maj maj siv. Ua ntawd. Xub tas los li, nas haib mas nquag tshaj. Kuv thiab Txam wb tuaj, Txam nquag nquag, nas luv luv mas, pem tiab nram, pem ntsia nram mas kawg puab. Ua cas mas nquag tsis nquag mas nquag tshaj dev. Wb xav mas ntxuav hoob nab phais nais 3 nas this tag nrho ob lub. Txam xub no nas nquag pos laus yom. Tsis paub xeb nqa npaj npaj tsev na. Tab kiag koj no, muab qhov khi kiag ntawm no, khi li no ces no, khi kiag ntawm no, koj pem tuaj tom, ob Ntsaws nkaus twb, lwm toob, ntsaws nkaus kom tais nkaus twb. Xav, neb ua cas cab hlua tas li khaum kev dhau neb puas paub? Me Nas Pauv, li no lawv hu tias maj tas tham xav koos no mas. Maj tas tham no tham xav koos tiag, nraum cov hlua ko ntog yus lawv pes xoj. Tsuas no ces peb twb ntxuav tsis tau huv ces nej twb los tsuj mus tsuj los ces tsis paub huv li mas. Ib qho no ntev thiab, ua ntev tshaj thiab. Ua no thiaj huv mas, ib tsam nej cov qhua tshwj xeeb tuaj lawv thiaj li qhuas nej tias, me Nas Pauv lawv lub tsev mas huv tiag tiag. Tsis rau siab ua lawm. Lub mwb. Ntev dhau. Os, me Nas lawv mas lawv zoo nkauj mas lawv lub hoob nab mas tsuas qab tiag tiag. Nqa pam nqa lev puas tug los cia cia kawg. Txhuam koj tseem tsis tau keej ces koj txhuam, kuv tus keej kuv kom tsawg. Ua li no hov, ces qhov xiav qhov tuaj sab tom no, no, tus muaj ua li thiab. No, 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 tus qhov xiav no qhov no coj los txhuam no. Qhov muab nws nyom nyom, muab nyom nyom nws tsis yog maj tas tham xav koos na. Os, kuv ntiav tuaj hauj lwm na, tsis tau ntiav tuaj pw na, tus nej ua xuab luaj na. Os, sab do thiab qhov no tiag tiag, tsaug zog. Neb tus kuv mas xuab tiag xav. Ua yog tsam tom ntawd cia mus tsaug zog hoob nab li na. Ntiav txhaum tshaj, hais koj. Ua cas xub no ua hauj lwm tau kawg tshaj yog. Kuv los ib yam thiab. Tsis txawm siab xav, keeb nkeeg. Ua tib nquag no cov xub no nkeeg los. Ab, pom tim niag twb nquag na, cas xub no nkeeg luaj li as. Ub, wb hnav khaub ncaws tsis zoo nkauj, txhua txhua zaus mas wb hnav haib haib mas wb nquag kawg os. Tej zaum yog thiab Paj yom. Ib yam txhua txhua zaus mas wb ua zoo nkauj mas nws pom nws muab kam lees cai ua, nws tsov tom xav no ces nws nyiam tus neeg hnav khaub ncaws sexy zoo nkauj xwb mas. Ua si kuv nquag tuaj mus tiag yom. Thiab neb nkeeg heev. Hais thiab ces tsaug zog na, koj tsis haus ntau na, neb haj li muaj zog na. Ib nyuag nquag no yom. Txhua, ua cua deb, ua cua deb. Ua tag koj pom dab tsi? Koj tsis pom? Hais, hais, nej no tau, hais, hais. Koj saib mas, tam sim no mas ceev tshaj dev lawm thiab. Lub me tais no, number one tshaj plaws. Ua cas cas kuv twb muab txoj siab kub loj loj rau koj, koj tsis coj, koj pheej coj txoj me me xwb no. Nyav nyav. Li ko tsis hais mog. Coj txoj loj loj mas haj li hais. Coj txoj loj mus tom teb, mus noj kuv coob lawm pom, nyiam nyiam ua cas. Li ntawd mas ces kuv thiaj coj li ko xwb, haj tsis muaj twg nrog koj sib txiv. เขามีคู่อยู่แล้ว Puas, ib leeg puas mas, ob leeg 20, ib leeg puas, ob leeg muab coj mus yuav dej haus me ntsis. Ua qeeb tshaj 1200. Kuv coj mus qhia tus npawg tes. Tuaj qhov twg no? Pais xwb mas pais. Koj puas paub tias cov tub rog los nqa phom mus tom tshav rog los ua tsi na? Tua mos lwj tua tsiaj. Ub, tsis yog na, koj mas. Zoo cas no? Mus sib tua mog. Yog. Es koj puas paub hais tias tus hluas nkauj hluas nraug ib tog ib tuaj rau hav yav no lawv tuaj ua tsi na? Ub, koj ruam tiag li os, me nyuam ab no mas qhia saj tiag. Tsis paub tiag tiag ne. Li ko ces wb mus tom hauv thiav xwb yom. Ces mus tsis tom hauv thiav no. Ub, koj ruam dhau koj na. Kuv qhia koj. Maj mam los, maj mam thi los, maj mam. ถอยครับ ถอยครับ ครับ มากๆ ครับ มากๆ ไปครับ ไป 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 ไปเลย โอเค ไปได้ Kuv hais rau neb os, tsis txhob kom kom xav tej tug neeg hwj txwv kom nyob tuaj tu vaj tu tsev. Yog yuav hais, hais tej tug pog laus tuaj tu tsev xwb. Cov pog laus ntawd twb tu tsis huv li los. Yog koj kom xav lawv tuaj tu ntau ces ib ntsis ces lawv cov niag vauv ntxuav hoob nab ntag hos. Tuaj zoo li ntawd twb nyiam ua txiv. Luag pom dua ntau los mas. Tsis aus li mas tej tug ntawd ntshaw. Ces kuv tus me nyuam yaus no tsis teb li tiag. Nyias kuj nrhiav nyias mog. Nrhiav tuag rau kuv mas phem luaj tiag. Nyias nrhiav nyias mog, nyias muaj nyias peev xwm na. Tsis kam, phem tshaj thiab. Puas tas kuv hais koj kom khaws los khaws los ces wb tau noj li no mas, tsis khaws ces pawv mas. Vaj, koj puas ntseeg tias ib hnub twg no kuv tus xab no yuav pem ua pab thav tus vauv? Koj tus ko los mas koj tsis tau ua los. Laus cas, qhov no tso tseg kom muaj hwj chim na, tso laus. Xwb aib vaub qhov neem qhov nab, ib hnub twg ces koj pom kuv no nyob tom lawv tsev mas, tsis yog tus vauv hlob ces tus vauv yau no. Pab, ua cas lub ua dej kub ntawm no ho tsis kub a? Nws twb puas nag hmo ne. Es ua cas koj tsis hais kuv nag hmo, tsis hais kom kuv mam li hais kom lawv tuaj kho na? Rov qab, wb kuj hais mog. Ub, cas tsis hais thiab tiag. Hello, Xab, koj tuaj kho peb lub ua dej kub ho, ua cas tsis kub a? Xiam nag hmo. Li ntawd tsuag tsuag tuaj na. Kuv hais koj tias kuv mus nrhiav kuv tus me ab kiag mam li los na. Es ib pliag twb yuav tuaj kho dej kub, kuv nyob leeg kuv tsis tau luag hais. Ub, lawv ua cas koj na, koj nyob koj tau na, koj txhob qhia txiv os, pliag txiv los koj qhia txiv koj. Koj ntxuav phem heev, pliag kuv txiv los qhia thiab txiv os, koj qhia txiv pliag koj maj pais na. Tsis tau luag na, phem tshaj thiab. Ua cas tsis muaj neeg li? Nyob tom hoob nab no na. Tom hoob nab los? Nyob tom no na. Es lawv tus tag os? Tsis muaj tus nyob, kuv ib leeg xwb. Ua ib leeg xwb tau luag. Lub hauv ua dej kub na. Dej tsis kub li. Tsis kub. Yuav cas kub tau. Hmo no tsis kub na, txog kuv tav kuv cov dej tsis kub. Ua cas. Koj paub kho. Paub mas, los xaj fais loj os. Xaj fais loj, xaj fais loj, twb tsis paub kho, kov twb tsis paub. Es peb tus me nam pom koj txiv lawv pais tas los? Lawv pais tas tshuav kuv ib leeg nyob xwb na. Koj xav kom lub khaj no rov qab kub mas hais ncaj, kaw qhov rooj, kaw qhov rooj mas kub xwb. Lub kom dej kub mas yuav tsum kaw qhov rooj no. Tav koj ua tsi na? Ua tsi? Koj pheej ua tsi no, ua koj koj tsis yam lawm na. Muaj zoo. Phem cas lawm, txoj kev hlub ne. Koj siab phem saj. Phem phem, sib hlub ces li no. Siab phem rau kuv saj. Haus ntau mas tsis khwv. Ntau plab zais thiab na. Tab koj khwv ne haus tiag. Ua Xav, leej twg xaj koj mus zaum tod a? Tau, txhob hais koj, nws kho peb ua dej kub tod khwv khwv. Kho nyuag khij tag no mus ntxeg nyuam khwv npaum twg. Tsis khwv os, tom ob ceg fwj. Ub, tsis txawj dag luaj ne. Nej lub khaj nws xeb xeb, kho nyuaj tshaj. Tej zaum no twb ntes yuav los twb tsis tau kho li os. Txawm yog mas. Ua sab, yuav pais noj qaib rau tshuaj. Piam mas tuaj mas. Thab khem an tas lais me nyuam yaus tuaj nce no tau pliag niam los. Alo, nej lub khaj ua dej kub tsis kub lawm? Cas nquag puas los las. Laj tub khom khwv hos. Mas tuaj tam sim no. Ntawd, koj muab cov hlua no cab kom tag los lawv cov ntoo yus qha no tag nrho no. Mas qhov twg koj ntsia kiag ntxim li yuav an tas lais ces cab kom tas. Es kuv mus kho lawv lub khaj tham nab ua. Koj tij laug mus kho no. Ua cas ua lub ua dlej kub ua cas yuav nquag piam luaj ne? Cas es nej lub khaj yuav nquag tsis kub li na? Ua cas na? Ua cas koj pheej ntuav? Xyov tsis paub. Ua, kuv yog koj xav ne, koj pheej xav tuaj kho khaj ntag no tas li tas li, nws muaj puas yog? Qhia txiv no, koj tus pog qhia txiv. Txiv, zaum no koj tau nyuag ntxoov nab koj tus vauv li os txiv. Ua cas no? Paj ntuav ntuav qaug qaug qav li. Es twb tsis muaj ib tug hluas nraug tuaj tham neb li qaug qav li cas? Txiv, koj tsis nyob tsev ces Paj ces tsuas pom hu nyuag ntxuav ntxuav hoob nab tuaj kho khaj nrham nab ua tas li tas li xwb os txiv. Es kho tuaj deb kub xwb cas ho qaug qav tau no. Xuab tiag tiag. Twb yog ntshai tsam zoo li no thiaj tsis pub nej mus ua hauj lwm nram nroog nram thej li mog. Paub mas txiv, xyov Paj, Paj tsim txiaj tiag pheej hu Xab tuaj tas li tas li. Paj. Tsis na txiv. Zaum no ces nyias ua nyias, nyias xaiv nyias na. Tau tus zoo li cas los txhob chim rau koj niam koj txiv li na mog. Twb tsis yog kuv, Xab ua Xab. Kuv lub tauj dej kub ntawd kuv twb yuav hom zoo zoo tsis muaj hnub puas li na. Yuav xav yuav txiv no ces niam ua txoj ab ub ab no, tauj dej kub niam hnub puas no yog neb na. Txiv, kuv twb hais nws tshaj li os, tab sis mas nws twb tsis mloog xwb na. Os, txhob hais os, tus muaj ab tsis hais txog lawm. Tsis muaj txiv, kuv twb tsis muaj, Paj dag kuv tsis muaj. Tsis yog tom nco es neb ib leeg ib plab os mog. Tsis muaj txiv, tsis muaj. Tsis muaj chaw rau neb yug me nyuam. Yog mam mus yug tom hoob mom xwb mas. Paj txiv. Txawm yuav rau niag Ntxoov Nab ntawd ua tiag dag ne. Ua tej los hais thuam tus twg tus ntawd khaum tiag os. Xab na, kuv hais rau koj na, kuv tuaj dej kub nws tsis puas, koj niaj hnub niaj hnub tuaj kho kuv tuaj dej kub. Tsam no kuv tuaj dej kub tsis tau ntsia fais los nws cia li npau nws, nws cia li ntuav nws li lawm. Koj lam xaub na. Paj, lawv tej tub nom tub tswv, koj ho tsis hu tuaj kho tuaj dej kub. Koj niaj hnub hu niag qhev no tuaj kho tuaj dej kub. Tsam no yus xaiv yus, yus txhob chim na. Txhob, kuv txoj hauj lwm ntau kawg, tuaj tshaib. Koj coj mus khi puag tom tus ntoo tod. Puag tod es kuv mam li khi tom no. Twb tsis pub leej twg hla koj kev no lawm. Txoj no rau saud lawv tsis pub mus lawm. Leej twg tseem mus thiab mas, khi kiag rau koj. Khi rau koj. Hwv toob. Ces no khi kiag rau lub thoob khib nyiab no thiab lawm. Lawv ntse os, lawv pom ob lub liab liab no thiab, qhov no ces ok os. Pais tab laj, pais tab laj pais yuav. Ua li no thiab mus tab laj. Dlaag li dlaag xwb.